Тани соос, Кез каргуртысь азвесь волонтёръёс. Та песянайёс интыысь калыклы мер юрттэт сётонъя центре ветло. Соос асьсэ мылкыд каремзыя выль ӧре кыстӥськизы. 25 адями пӧлысь огинэ тужгес но мылокыдоосыз пыризы. Ветлӥськом тӥни, одӥг огназы улӥсь калыкъёс доры ветлӥськом. Кытӥ кудзэ поздравить карком с днём рождения, кинлы ке кыӵе ке праздникен поздравить карком. Киужен трос вырком, тӥни лэсьтоно ке любой праздник, тӥни со озьыгес луэ. Праздник лэсьтоно ке, отын ведь кыӵе ке подарок лэсьтоно. Ну, подарокмы милям асьмелэн киын лэсьтэмын вань, ваньмызлы подарить карком. Зэмзэ верано ке, та кышноос юрттӥськон ужен кемалась выро ини. Волонтёр шуыса нимаськемзэс сыӵе туала ӧр вань шуыса гинэ алигес тодӥзы. Табере соослэн асьсэлэн ужкагаззы, программазы вань. Соин тодматскон вылысь ик люкаськизы таяз радэ. Кин со волонтёр, табере ӟеч тодо. Волонтёр со юрттэ адямилы, кин уг ни быгаты маке лэсьтыны мӧйы калыклы, допустим, со волонтёр юрттоз солы улыны, маке ваёз, мылкыдзэ ӟеч кароз, маин ке ползэ миськоз, утялтоз, поздравить кароз вордскем нуналэныз, солэн мед мылкыдыз ӟеч луоз шуыса. Вот волонтёр со помощник шуыса мон валасько. Тӥни озьы егитъёс вӧзы итӥсько пенсионеръёс но. Каръёсын волонтёръёслэн ужзы трос пумо луыны быгатэ ке, гуртын валтӥсь уж — со арлыдоёслы юрттӥськон. Юски гуртын тани волонтёр отрядзы ньыль ар ужа ини, отчы пыро школаын дышетскисьёс. Кулэлыксэ валамы, кулэ со шуыса, пересьёслы юрттоно, мӧйыосмы гуртамы вань, юрттӥсьёссы тросэзлэн ӧвӧл, огназы уло. Роза Фёдоровна Главатских доры нылпиос волонтёръёс ӧтьытэк но лыкто. Толалтэ лымызэс узяло, тулыс мерттӥсько, гужем урисько, сӥзьыл нош уж сюре. Туж шумпотэ мӧйы кышномурт. Мон озьы шуисько, азьпал кимылос ке, пӧй валали, пӧй волонтёръёс ке, пӧй шуо ни, шуисько мон соосты. Роза Фёдоровна кадь юрттэтлы кулэяськисьёс Юскиын ӧжыт ӧвӧл, ваньзы доры вуо волонтёръёс. Конечно, кулэ юрттыны, бабушъёслы секыт. Соос пересесь ни, соослы юрттоно. Кез ёросын волонтёръёслэсь ӧрзэс нуэ егитъёсын ужанъя «Надежда» центр. Укмысэтӥ тулыспалэ волонтёръёслы ялэм арез сӥё-дано усьтон ужрад ортчоз. Центрлэн кивалтӥсез Никита Ильин рос-прос валэктэ ӧнерчиослы солэн радлыкез сярысь. Светлана Добрякова, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ну, озьы гуртэн-гуртэн луэ.